siana enam anadaun kubas kutana opedanga iasa kanem lambe bantungana ngamburu dan pekena dalin ia depena. Perpulungan kekalangan Tuhan, mari si benakan kewaktinta. Ibas gelar di bata bapa si mada kegeluhan tina pana. Ibas gelar anakna Yesus Kristus si tetap nampati manusia ibas krina kegeluhanna. Rasibas gelar kesaksi badia si pegegehi manusia naleman bana. Perkuah hati ras damai ibas di bata bapa. Ibas Tuhan Yesus Kristus nari. Rasibas kerembakan kesaksi badia raskam krina gelah. Amin. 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 Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo aku. Jana ise ngalo-ngalo aku, ia lo-alona kap ia sinuruh aku. Matius 10 ayat 40. Mari raduras kita rende si puji Tuhan. Arah kitab Ninenta nomor 224 ayat sada. Maria kalukurta reka penampat, pasikaplah dalina iba syukurta. Dia pria kegelumul dan kentina, alokan kesangapan dalam adena. Sialo alo iya ralap-alap lamin kita, pasikaplah inana pasyukurta. Sekita kubas pengakuan dosa. Di batahan tanggoreh nelamatkan kita, ibas kuasa dosa nari. Adi sitare kubas pusukta, kuganga ketutus entah, ngakukan Yesus jadi Raja, ras juru selamat. Ngaku kami Tuhan, megati kal pengakun kami, lengah sendalanan ras berukuran, bagi perbahanan kami, megati dengar pemetah si berikan dunia indah, jadi Raja singaturkan kegeluhan kami. Oh Tuhan, alami kal kami. Ia teh dibatakap, maka erbaleng kel gegeh ras kepentarenta, guna ngaturkan kegeluhenta. Maka rehia jadi Raja, si mabai manusia, dalani kegeluhan si mehuli. Ngaku kami, oh Tuhan, megati dengar kami irintak surah-surah doni, guna majekan kinarajaan kami. Surah-surandu enggot embur ibahan surah-surah kami. Oh Tuhan, alamikal kami, sampatilah kami, oh Tuhan, gelah ngasuk kami ngidah surah-surandu, rendahi kami kudoni endang. Mari tole siaku kendo santa, arah dendenta, nomor 327 ayat sada. Surah daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegendung. Surah
sura-sura jahat, simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kau menang. Indo gegeman Tuhan, kelakanglah lapagu, Ibrena kita menang, menang rasenang. Berita pengalami dosa. Selaku persurun di bata, aku neken katana man bandu nina. Kam gor kubang-kubang ibahan dosa, tapi ku pridi kam maka bersih bagi salju. Amin nagiar kita kendo sandu kam biring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Amin. Malam atendu sebab ngoya lemi di bata dosandu. Ema kasih puji ia arah kitab ninenta nomor 170 sada ayat sada. Yesus Kristus lisa sira salala, gelar Yesus mabadame keriahan si tetap, pemasu nalitma mankrina manusia idilona kita krina ubas kesenangan ini. Perpulungan kekalangan itu Tuhan, sepak sana kita kubas pengogen kata di bata, pengogen si pemena, si buat dibahas Yesaya 52 ayat pitu se 12. Yesaya 52 ayat pitu se 12 enda kogeken man banta kerina. Sekelriahna ukur ngidasa, persuruhan rehnya pari deleng-deleng, maba berita si menghuli, berita perdamaian. Imo mo kena kemenangan, janah nina mansion, di batandu raja kap. Megisi pengawal kutar surak, resurak ras-ras alum riah, alumatana jine idahna Tuhan mulih kusion. O runtuh-runtuhan Jerusalem, ersuraklah alum riah, sebab dipulahi Tuhan me Jerusalem. Ia pulina membangsana, icidahkan Tuhan mekuasana, ilebe-lebe mata krina bangsa, krina doni pagi ngidasa, Tuhan engklini bangsana. Tadingkanlah kuta Babil, okam krina si maba perkakas rumah pertoton. Olah jemak barang si pantang, pebadiakan bandu, jenari berkatlah. Sekalienda lah perlu merudu-rudu kam laus, sebab labo kam lompat, Tuhan di batandu kap sinaruhkan kam, ipudi dengan ilebenari, ikawalina kam. Terjeng jenda pengogen kata di bata, ketuahan kalak si megiken kata di bata, dengan si makiken saibas geluhna si tutep wari, Hosianna. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Mari ras kita ertoto guna ngalukan kata di bata ertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami sini surga, ibas Yesus Kristus Tuhan Razuru selamat kami. Iseken kami bujur man bandu Tuhan. Sekubas wari minggu si badia henda. Banci dengar kami ersembah muji gelarndu si badia. Anem gia Tuhan. Lengah radukan ras perpulungan du kami krina.
I tengah-tengah gereja andu pulung. Tapi kami pulung ibas jabu-jabu kami. Tapi sikap kami kerina Tuhan. Lakoran dia muji gelar ndu si badia. Bagai pengalokan kata ndu si melias. Guna petetap ukur kami. Terlebih-lebih hibas minggu pasion si pepitu kenenda. Banci tole kami ngernungkan kata andu. Ibas pengorbanan Tuhan Yesus. Dengan ngikutkan pendilondu. Ngerana dage kamba pa. Pasu-pasu kemahendu pasu-pasu kami kerina. Ngeranalah. Sebab kami go sikap megikensa. Ibas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungan kekelengan Tuhan. Kata dibata si jadi renungan man banta ibas wari minggu enda. Ibuat ibas berita si meriah. Si suratkan Markus. Markus bindu 10 sada. Benakan ayat sada se-10 sada. Markus 10 sada. Ayat sada se-10 sada. Bagenda katana kogekan man banta kerina. Surak-surak si meriah. Ibas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Yesus ras ajar-ajar nalanain dauksa ku Jerusalem. Sehme ia yuruk seton. Deherken bet page ras Betani. Isuruh Yesus 2 kalak ajar-ajar nanina. Tolaus leben kam kukuta syarah lebeah. Sekenca kam kubas kuta ida petindu kari sada kelde tambat. Silanga pernah irsak kalak. Osari nalina jenari baba kelede kujenda. Adilit kalak kari nungkun man bandu. Engkai maka itang tangindu. Katakanlah perlu Tuhan. Minter kakari yulih kena kujenda. Maka laus ajar-ajar si 2 kalak ndai. Ida petina sada kelede deher dalan. Tambat ibas pintun rumah. Asum yang ngosari nali kelede piga-piga kalak si tedis ijenungkun nina. Engkai maka yosarindu kelede Erjabab ajar-ajar bagi singgoi katakan Yesus man bana. Maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si 2 kalak ndai kelede maka irsak Yesus. Terem jelma kimbangkan wisna ibas pasar. Lid kapedeba ngamparkan lambe si tek-tek nai juma. Kerina jelma si ngikutkan Yesus. Syarah lebih rasyarah pudi mulai resurak-surak nina. Pujilah di bata. Ipasu-pasu di bata gelah ia sireh ibas gelar Tuhan. Di batalah si masu-masu kini rajaan. Si mulihi ipan teki. Kini rajaan bapanta Daud. Pujilah di bata ibas ingan si meganjangna. Kenca sehi Yesus si Jerusalem. Lau sia ke rumah pertoton. Perdiati kena krina sidit ije. Tapi perbahan wari nandangi gelap. Maka lau sia ku Betani. Ras ajar-ajarna si 12 kala terjeng ijenda katenda. Guna sirnungken ras-ras. Ibas wari minggu pasion si pepitukan. Dengan tema si jadi renungan ta. Mengikutkan Yesus. Menjua-jua man banta krina. Selamat wari minggu. Ibas wari minggu. Si badia wari sendah. Ibas minggu pasion si pepitukan. Artina endeme minggu pasion si terakhir. Kenca si semua kita kubas. Jumat simbelin ibas memperingati kematian Tuhan ta Yesus. Arah dalan kini seran. Arah dalan kayu persilang. Si megati katakan Via Dolorosa. Ras Via Crucis. Dingin dikatakan pe minggu enda minggu palmarum. Minggu lambe-lambe. Ngingatkan kita uga Tuhan Yesus yalo-alo. Ibas gerbang Jerusalem. Alu surak-surak meriah. Tentu enda mekari si jadi bahan renungan tak ibas minggu enda. Dengan tema si lumbakan man banta. Ngikutkan Yesus. Ngenca kita ngelewati krina perenungan. Uga pengorbanan Tuhan Yesus tentu tema enda kari mulihi. Jadi komitmen man banta. Ibas paksa enda. Uga dagi kita setia. Ibas ngikutkan Yesus Artina uga kita mulihi muat keputusan.
Dengan opesi teruskan khotbah hendah. Gelah kita banci ngernungkan alum bagus. Ugakin ngikut Yesus. Ras kita ngendeken sadan den si tetap dengan geluhnya sagenduari. Mengikut Yesus keputusanku. I have decided to follow Jesus. Keputusanku mengikut Yesus, keputusanku mengikut Yesus, keputusanku ku tak ingkar, ku tak ingkar, tetap ku ikut walau sendiri, tetap ku ikut walau sendiri. Sendiri, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Perpulungan kekalangan ni Tuhan. Lagu yang dah sada puji-pujiin singgon dekah. Tapi tetap dengar indeken senyak sagenduari. Si mereka gegeh. Ibas kini tekenta guna ngikur Yesus. Genduari gia disibuka YouTube. Karena latar belakang lagu yang dah. Lirikna ibuat ibas kata-kata terakhir. Sekalak perbapaan. Ikuta asam. Sadakuta i timur laut India. Ia rasa isi jabuna. Ngomutuskan guna ngikutkan Yesus. Ibas abad pesepuluh siwahkan. Tapi kepala suku asam bagai pekrina anak kuta. Ibas paksa ernembah ate. Maka ipindo kena gelahna keluarga ndai. Ngid nadingkan kini tekenai. Tapi perbapandai ngatakensa. Sada keputusan dia bas ia. I have decided to follow Jesus. Dengan bagaimana ilebe-lebena itampulma idealisme dua anakna. Bagaimana itawarkan mulihiman bana ikut kena dengan Yesus. Dengan iung putina, alu ngatakan, though no one joins me, still I will follow. Tetap ku ikut walau sendiri. Maka lebih-lebih matana sendiri, itampul idealis ndaharana. Dengan sekali nari nina pengulu kutai, tetap dengar kami mengikutkan Yesus. Maka nina, the cross before me, the world behind me. Salib di depan, dunia di belakang. Dengan ibas paksema, ia pe itampul. Tuhu-tuhu luar biasa, senina rasturang. Si jadi penungkunan man banta. Ibas sada jabundai. Mulaikin anak negara saja sendiri. Apakah itu sudah berakhir? Kinatana lang senina rasturang. Kinatana si ingat uganina Tuhan mankain asum agina igelehna abil. Asum nina Tuhan ijakin agindu nina kain lakuteh. Tapi nina Tuhan mankain darah agindu serko ersurak erlebuh man bangku. Bagiem kepekan ibas peristiwa ndai luar biasa. Kinata kini teken sada jabundai enda maba kepala suku asam bagi pikrina anak kuta asam jera
dengan ngikutkan Yesus. Perpulungan kekalangan Tuhan. Arah peristiwa enda luar biasa semakana ndendendai jadi inspirasi. Maka labo gampang si Tuhuna. Tapi ada kepastian keselamatan. Makana icikepna kini teken aku tetap mengikut Yesus. Dengan eka jadi temanta ibas minggu pasion si pepitu kenenda. Alu bagi ngikut Yesus harus jadi sada keputusan pribadi entah. Tanpa intervensi siapapun. Tidak asal ikut, apalagi ikut-ikutan. Ngikut Yesus harus sadar, labo emosional, tapi harus jadi keputusan mutlak pribadi entah. Ilebe-lebe Tuhan. Dengan tangkas kelibas pustaka Sibadia. Tuhanlah pernah memaksa kita ngikutkan Ia. Tuhanlah pernah mengintervensi kita, tapi lah pernah mendikte kita guna ngikutkan Ia. Tapi yang dilo kita kerana manusia aludem kesadaran guna ngikutkan Ia. Dengan lembut Tuhan Yesus memanggil aku dan kau. Bagi mesti Tuhuna Yesus dilo kita. Galana kita banci ikut rahasia. Kam rasaku ingin ibas warienda. Mari jadi pernungan simbagas man banta. Dengan tangkas ibas renungan tah telu bagin pustaka Sibadia. Ibas invokasio Tuhan Yesus Kristus lah terjeng di lau kita gelah jadi ajar-ajarna. Tuhan Yesus di lau kita lah terjeng ngikut Ia saja. Tapi basian di lau kita guna ngikutkan Ia. Isuruh napi kita laus lako meritakan Injil kerajaan Allah. Berita simriah karena Ia. Enda si ilumbakan ibas invokasio. Matius 10 ayat 40. Tuhan Yesus ngoleben ngidah maka elabo mesunah. Tuhan Yesus ngidah maka luar biasa tantangan si bakal ihadapi ajar-ajar. Maka ope invokasio enda. Bagem yang ngelumbakan ibas pendilona dengan ibas pengutusanna begikanlah kam kusuruh bagi biri-biri ku tengah-tengah serigala luar biasa. Biri-biri enda megati jadi makanan empuk serigala. Dengan bagaimana kerina kalak singgotek ajar-ajar dengan kita genduari isuruh berkat bagi biri-biri ndai ku tengah-tengah serigala. Make kata kena metengetlah sebab nanda ngilit mekalak sinangkap kam ia dukenna iligasina jana irintak na kam ku pengadilan. Tapi Tuhan Yesus tetap mempersiapkan kerina singikutkan Ia. Tetap mempersiapkan ajar-ajar nasehman banta pe harus jadi persiapan dirinta guna ngalokan pendilo. Melakukan misi Allah. Si megati si katakan missio Dei. Missio entah pe misi keselamatan Allah bagi dunia. Tapi tuhu-tuhu man banta krina singgotek bagi man ajar-ajar. Adilit kalak singalokan berita artinya menjadi kriya henta sebab ia ngalokan Yesus. Adi yang ngalokan Yesus artinya ngalokan pengalami dosa. Adi yang ngalokan Yesus artinya ngalokan keterkelinan. Dengan ngalokan kini rajaan surga. Maka lu bagai perpulungan kekalangan Tuhan. Jadi pernungan simbaga sibas kita ngo jadi kalak Kristen ngikutkan Yesus sekaligus ngalokan perintah guna beritakan berita simriah keselamatan man krina isi dunia enda. Dengan memang dunia enda pasti tertima-tima. Dunia enda pasti merindukan keselamatan.
enda tangkas pe banci cidah jadi gambaran ibas ogentas kalienda. Yesaya 52 ayat pitu 10 andai. Maka sada ketedehan ate karena kemenangan ras keselamatan. Asum kita nggotalu. Asum kita ngejapkan nggo tertaban. APK asum kita ibuangkan. Ndauh ibas anak jabunta nari bagepe kade-kade enta. Tentu sedak siakap. Melino naring maka ibas paksenda banci ku gambarkan. Bagi kekelengenta singgo terpapar virus corona positif. Laban cilang isi isolasi dengan bagaimana berjuang melawan virus hidup atau mati. Dengan sidat beritana. Labanci ICP ngenensa. Saya katakan dokter bagi perawat dengan keluarga labanci deher terpisah ras keluarga. Lanailit si banci andalkan sebab lanailit si deheri sape sebab biar terpapar. Tentu miris kal siakap. Dengan endem pengalaman-pengalaman kekelengan tasi bagi kena sisir kena asum ianggo madan. Nehatip ibas virus corona endem proses si dalanina bagiem ku gambarkan suasana terbuang kala Israel. 70 tahun terasing ndauh ibas kutana nari. Ndauh ibas rumah Tuhan nari labanci ersembah ke rumah Tuhan. Kebenen pengarapan. Takut bermimpi tentang kehidupan. Tapi Tuhan labo terus merawa. Tuhan labo nadingkan bangsa enda. Maka Yesaya nda ingatakan sa. Maka lidnga persuruhan Tuhan lakom beritakan berita kemenangan, berita keselamatan. Andiko riahna. Andiko senangna. Megikan berita ibas Tuhan nari. Seninaras turang ibas kekelengan Tuhan ta Yesus Kristus. Tentu na ibas kegeluhan tapi megati kange si begiken pergumulan seninaras turang ta mungkin kita pe pernah mengalami sa si gejapkan maka nguling-ling kerina lanelit jalan keluar gelap pagit mecapat kegeluhan enda tapi arah ogenta sendah. Maka kita berita karena keselamatan, berita ibas kepulahan Tuhan nari. Tetap nge iberitakan man banta. Tentu ema jadi kemegahan ta senah. Ibas metinggal nandangi sora Tuhan. Ema kaman banta kerina perpulungan bersikap kalah kita. Desken persuruhan Tuhan dai. Banci kita petetap ukur senina ras turang ta. Silit ibas kecedan ate kegelutan ukur sisikap kendirinta dingin ibas khotbah tangkas teridah ibas kepatuhan Tuhan Yesus man Bapa sinuruh ia teruskan ndalani perdalanan ku Jerusalem itah nange maka Jerusalem ia itangkap dengan iukum mati. Bagi 3 kali ia ngatakan maka anak manusia laban cilang ngananami kiniseran. Iukum mati tapi wari petelukan keke ibasi matenari. Teh Tuhan Yesus kelai. Kerina resiko si harus idalanina. Tapi Yesus tetap bereh ku Jerusalem. Dengan ikatakan dai. Ia bengket ku Jerusalem alu ngersak keledeng udah.
keledai muda artina lambang kini terukan ukur. Berbanding terbalik, adi ia ngersak kuda sing lambangkan gegeh ras kuasa. Tapi ia ngeresak keledai muda. Dingin bagaimana ikatakan enterem kalak sing ikutkan ia bengket ku Yerusalem. Ras enterem ka sing ngalo-ngalosa aludem kriakan. Enda tridah lid sing kimbangken wisna, lid sinektek lambe pucuk batang kurma ibas jumana nari. Dingin enda me sikatakan minggu palmarum ibas warienda. Dingin kencasie mulai mekalandai ersurak-surak nina, pujilah di bata. Ipasu-pasu di bata gelah ia sireh ibas gelar Tuhan. Di batalah si masu-masu, kini razan si mulihi panteki, eme kini razan bapanta Daud. Pujilah di bata ibas ingan si meganjangna. Endeme surak-surak meriah dai. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Enda mengungkapkan keriahan. Tapi perpulungan kegelengan Tuhan. Kinatana. Kai si mendorong kalandai. Ngalo-ngalo Yesus dengan surak-surak meriah. Kepeken gendekkel. Terjeng Mesias politis. Atena ngangkat Yesus. Ibas penggenepan janji jadi raja. Guna majekken Israel raya bagi Daud ndube. Dingin ibas Atena gelahna Israel banci naluken. Romawi singon dekah kel njajah ia. Tapi kepeken lah bagai. Lah tertangkap sa simbol ngeresak keledai muda. Tapi bagaimana Yesus luar biasa. Ibas misi Tuhan guna keselamatan dunia. Terus lid ibas misi. Dingin banci jadi perpulungan kegelengan Tuhan. Asum Yesus itangkap. Asum Yesus iadili. Dingin iukum. Banci jadi erkiteken jelma sinterem kecewa. Singatakan sa Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ia kagenduari ngatakan sa pakukan ia, pakukan ia, pakukan ia. Perpulungan kegelengan Tuhan. Enama pergumulan teologis. Artina, adi gendek kita ngukuri uga rancangan Tuhan ibas kegeluhenta. Ibas laseh surah-suranta megati kita kecewa. Tapi ingat perpulungan. Ibas kita kecewa ema, gampang kita kecewang. Maka sendah, ingatkan man bantah. Ugakin arusna kita ngikutkan Yesus. Gelaulah pernah kita kecewa. Tapi sebaliknya kita mengandalkan ia. Ibas kegeluhenta. Semaka tuhu-tuhu meriah dengan malam ateta. Alu bagai ibas minggu pasion si pupitukan enak. Si katakan dari minggu palmarum. Kencasienda kari si bengketima prapaskah. Si benakan ibas Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengharapan, ras ngerayakan Paskah, kekekeen Tuhan Yesus. Bagi Tuhan Yesus patuh ras setia. Bagaimana pendilo man banta warienda, guna ngikutkan ia, gelah kita penggit patuh ras setia. Marilah sirnungkan ka, pengorbanan Tuhan Yesus, pia dolorosa ras pia krusis ndai. Terlebih-lebih ibas paksa enda. Ibas kita ngalakan virus corona. Uga kita memutus rantai. Tentunya pengorbanan Tuhan Yesus
banci jadi pergegeh, menyangkal diri, memikul salib, mengikut Yesus, stay at home, sosial, physical distancing, menjaga kebersihan, kesehatan. Mari kita kerjakan bersama. Merenungkan jalan kesengsaraan dai. Bagaimana kita banci ngalokan keselamatan ibas paksa enda. Ngikutkan Yesus artinya muat posisi arah pudi Tuhan Yesus. Artinya si teladani ia ibas perukuran ras perbahanana. Maka tangkas kal pendilo Tuhan man banta. Isi atina ikut rasaku. Laban cilang i persilahang na bana. I persanna kayu persilang na jage ikut kena aku. Perpulungan kekalangan Tuhan mersan kayu persilang. Memang ibas paksenda. Megati kalanggo kebenen makna aslina. Ngo kebenen erti si sesungguhnya. Megati kita ngatakan sa mersan kayu persilang. Si gambarkan ibas kita ngalakan situasi si sulit. Sirbahan sa ukur tagulut. Misalnya adi anak tagutul. Adi anak ta kena narkoba. Bagaimana nita naksikan kini tekenta. Laban cilang enda kayu persilangku. Tapi situ huna gendeksa. Sebab kayu persilang pengorbanan. Adi ibas abad pertama bagi pindai abad pulsiwakan asum kala asam dai. Gejapkan uga mengikut Yesus. Taruhena nyawa. Alu bagi marilah. Ibas kita ngalakan perbeben. Adilikin ke alfanta tentu je kita jerah. Tapi situ huna ibas kita ngikutkan Yesus ibas tema warisan dah kayu persilang jadi asamna pangmin kita menanggung resiko artina mempersilahang bana secara radikal total lah tedeng aling-aling, tapi kita ngikutkan Yesus dengan setia man bana. Alu bagi seni naras turang ibas kekelangan Tuhan ta Yesus Kristus. Lah kita asal-asalan, lah kita ikut-ikutan dengan mengikut Yesus tanpa syarat. Adi kujapkan pasu-pasu Tuhan, kuikutkan ia, tapi dilang labu tuhue. Artinya adi bagi gendeksa. Semaka banci kita bagi kalak Jerusalem dai. Adi bagi ukurta hosanna, hosanna, hosanna ninta. Tapi dilah bagi ukurta pakukan ia. Tapi sendah buat dage komitmen mulihi. Ibas tema enda ngikutkan Yesus alu setia. Tentu bagaimana kita idilo pelako beritakan nangdangi dunia enda. Ngatakan sa kita mengalami keselamatan, kita juga harus memastikan itu kepada saudara kita. Semaka ia pengalokan keselamatan jeme jaminan singgo gejapkan maka kita enggo ngikut Yesus. Selamat merenungkan pengorbanan Tuhan Yesus dengan mari si sambut pengorbananna i kayu persilang guna keselamatan man banta krina. Amin. Ras kita toto. Bapa sini surga, Engkau idengkeun kami katandu. Ibas wari minggu si sendah Tuhan. Banci min jadi pernungan simbages. Maka kami jadi kalak si patuh rasetia. Guna ngejapkan kinulin Tuhan. Guna ngejapkan pendilo Tuhan. Ras alumriah ukur. Beritakan keselamatan man senina ras turang kami silenga ngalokan sa. Pepankan katandu Tuhan. Kami si kerajaan dukap. Ibas Yesus Kristus Tuhan ras juru selamat kami singgelu. Amin.
perpulungan kekalangan Tuhan. Marilah raduras krina kalak singgotek man Tuhan Yesus kita ngakukan kini tekenta. Siakukan ras-ras ninta dage. Aku tek man di bata Bapa silar sibar kuasana sinepalangit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus anak nasi tonggal Tuhan ta. Si jadi arah kesaksi badia tubuh idur singuda-nguda nari. Si sokliaman tergelar si Maria. Singinanami kini seran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakukan ku kayu persilang, mati cenari kuburkan, nusur kodoni kematian. Patluarikan go keke basi mati nari, nangki ku surga, perkunulah rakemuh di bata, Bapa silar sibar kuasana. Cenareh mia pagi, ngaranakan singgeluh rasinggo mate. Aku tek man kesaksi badia, canalit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalami dosa, kineken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Maka, di tengah-tengah kebak tinta endah, si pindokan persembahan pujin, ibas song leader nari.
Bapa, ku cinta Kau. Aku menyembahmu, aku memujimu, ku nyanyi haleluya. Bapa, ku cinta Kau, ku nyanyi haleluya. Bapa, ku cinta Kau, Bapa, ku cinta Kemuliaan mandi bata, perpulungan kegelengan ni Tuhan, sepaksana kita mempersiapkan persembahan ta. Kata di bata karena persembahan Roma 10:2 ayat sadanina. Oh senina-seninangku, nginget perkuah hati di bata simbelin sisa kenaman banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu mandi bata saja. Selaku persembahan singgeluh, rikutkan singena Athena. Sabab bagaimana arusna kamar sembah mandi bata, sueras biakndu selaku makhluk sirukur. Tupung sindeskan persembahan nenda, ras kita rendai kitab dinenta nomor 316 ayat sada. Jua gerinai bacamu, lali si magin pinakitlah ertahan. Katakan bujur busukan iman baru. Maka sepaksana kita ertoto karena persembahan ta bagi siangkatkan sapaat ta. Mari ras kita ertoto. Isakan kami bujur man bandu Tuhan. Ibas keleng atendu sila repel tepel tep. Igezapkan kami ibas kegeluhan kami enda. Terlebih-lebih keselamatan singgo iberikan du ibas Yesus Kristus. Sada kepastiin man kami. Surga kesenangan. Ngoi sikap kenduman kalak sitek man bandu. Ibas kriakan si bagian darupa nama. Krina perpulungan du ibas paksenda. Nggo ngendeskan persembahan pengatakan bujur naman bandu Tuhan. Pengharapan kami ya loken kam. Dengan pasu-pasu Bapa. Gelah banci jadi gegeh di tengah-tengah gereja andu. Guna terus erdahin pebelangkan berita andu si meriah. Bapa sini surga, dengan retoto pe kami ibas paksenda. Rikutkan situasi, si tetap dengar, arus ialakan kami. Karena COVID-10 siwah, si jadi bencana dunia. Bagi khusus na ibas paksenda, ibas negeri kami, Indonesia indah. Bapa mekuah hati nunanangi kami, pulahi kami, ibas penampat ndu, jadi pengharapan kami. Ngadimin virus corona ena. Bapa sini surga,
Beri kendu gegeh nangdangi pemerintahan kami pusat suku daerah. Bagai krinasi menggumulisa ilmuwan kami, dokter perawat si berjuang guna keselamatan singgo positif bagai sibas pemantauan baik PDP ODP tekel kami Tuhan ia pikirinar pengendesman bandu terlebih kami pikirinai dilo gelah nama tenget gelah ulah kami berkontribusi lako menularkan virus enda rebahansa lid arah kami kalau terpapar maka Bapa patuh kami rikutkan ketentuan singgo itetapkan Bapa sini surga pepaguh dage kini teken ras pengharapan kami pin anem giam kami harus berkebaktian di rumah terlebih ibas kami memperingati Jumat Simbelin bagi pengerayakan Paskah harus kami rumah waktu enda Tuhan banci pakikan kami rasa isi jabu kami si ajar-ajaran berikan kesaksian uga kami naleman bandu bagaimana jabu-jabu kami ipepaguhi krina ibas kini teken ras pengarapan man Tuhan pujur Bapa ndesken kami dagi krina perbeben kami dengan lebih hasasi ajarika kami Tuhan dengan ngasup ngatakan bujur ibas pemerintah indu Simbelin pasu-pasundu kegeluhan kami maka dibas paksenda erkiteken la normal kami endahin tah banci enterem silanai lid kari panganras inemena harus kami sampat-sampatan maka meriah min ukur kami silit buatan kami guna nampati metenget kami nandangi sekelewat kami sebab banci kakari dampak virus corona enda kebenen ukur kantrem jelmar kitingelanai mandras minum maka jahat kakari surah-surana bagaimana kami kira membangun rasa persaudaraan perseninan di tengah-tengah dunia indah ajarindu kami tetap Bapa dengkehkan kami dengan sempurnakan pertoton kami sebab reh kami ibas Yesus Tuhan kami amin. Maka kita kubas perpadanan mandi bata Yesus ngoreh jadi raja kubas kegeluhan tah ia meraja sir kuasa dengan digan pe la ia tertalukan dunia indah ibas ia kita menjuah-juah dengan terkelin aku tetap mengerjakan Yesus ibas ngeluhku gelalanai aku talu ibas kuasa dosa Yesus ngoreh jadi raja si bebaskan manusia ibas kuasa dosa nari ibas perukuran si bancin cedai akukanlah ia jadi raja ibas geluhndu rasaksikanlah kini ulinna meriah ukurku arkiteken enggo kuidah pendain Tuhan si enggo mulahi aku ibas kuasa dosa nari kusaksikan mo Yesus jadi raja ibas perkuran ras perbahananku mari si peteguhi perpadanenta aluras kita rendai ibas kitab nenenta nomor 400 ayat sada.
ras kita toto bagi niajari Tuhan Yesus kita ninta dage ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarnu ia perbadi amin. Relamin kini rajandu, selamin pratendi bas dunia endah bagini surga. Berikan man kami nakan cukup bas waris sendah endah. Alami salah kami, bagi nalami kami salah kalah empat kami. Olamin kami iba kam kubas percubaan, tapi olangilah kami dusilat nari. Sebab kam kap simada kini rajaan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekan dekahna. Amin. Turang rasenina kegelengan Tuhan. Bengketilah kubas kegeluhendu. Tetaplah ingat kebujuran ras perkuah hati di bata simbelin, guna keselamatan du. Lakukanlah kata di bata, singgoi begindu, alokanlah pasu-pasu Tuhan. Di bata simada perkuah ate, singgo nenahkan kam ku kemuliaan nasira salalat ibas Kristus. Jadikan kam serta tetap megegeh dengan paguh, sebab ia ngesimada kuasa serasa lalap si masu kam. Amin.